Aram se bo, enjoy bo. Yes. Aram se lo. An cholongle lang di. Cholongle lang. Hello guys, good morning. Singjam ok ring no lok guys. Video ta upload longle pen lo non lo. Lapen pini abang ke nelitum hem pengkar kliji pu mane non ok ring no si samat lasi hem isi hem arnam kethe chelang phrui lang pu lasi pini a-vlogs abang ke lapulo hem se karkli peng karkli lapu le nanglang bom. Ingsampe guys. Oh, yo. Ekdom. Hun milan ong tan an la adap prang lang mai. Isi meme pin lo, isi tarop tar lo. Guys, ante pule nanglang bom mo. Lapen sob aphanta choningri lo neli channel abang nang subscribe dunji aphan, subscribe ri lang atum. Kardom. To, ante pule nanglang bom mo. Ihang yang richo, chiklo richo, richo thek hem hem. Non abim, non abom, la odem, la odem, ab ide, ab. Paning thi bang lagi. Langno sile pini ya, RJ. Aok rengno tu. Yo. Kachuparam lok bang, kam keklem ring tilok ya la bang. Kam klem no da. Ha? Guys, chupang lo tan lagi. Okay, guys, bye bye. Tata, nanglang bom mo dei. Aram se bo, enjoy bo. Yes. Aram se lo. An cholongle lang di. Cholongle lang. Chora pena. Ta risomar la masi ke bak ke ron bak ayo. Paklang the lapu. Yo. Pu, pu, dak. Pu, pu, ekdom bangsi. Kasilet len nai. Yes. Abang lo lagi. Ha. Anut kaprek ta kali lo. Lelo. Dah. Pu paklang pon tha. Pu, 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 pu. Yo, guys, pini ke netum hem ok kecho arling ongpik. Yo. Yo. Puta dolang anta. Pini ke. Yo.